Muy buenas noches, hermanos. Gracias a Dios, ¿no? Nos permite un nuevo día para poder escuchar la palabra del Señor. O sea, solamente por Él podemos estar aquí y escuchar esa verdadera palabra, ¿no? La cual nos puede traer paz, tranquilidad, todo lo que Él nos quiere dar, ¿no? Solo por Jesucristo podemos avanzar. También así nos ha permitido el campamento, ¿no? El campamento nacional, el retiro. Realmente somos muy bendecidos porque Dios así nos permite avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 97 del himnario Canción de mi Espíritu. Himno 97, Por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con valentía avanzando, con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victorioso líderes. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanzas vamos marchando, los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey es la salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venceremos junto a Él. Junto a Cristo venceremos a Satanás y sus huestes. Después de lucha terrible, descanso eterno vendrá. Todos los que en Él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Por gracia es la victoria, ¿no? El himno 97. Realmente solo por Jesucristo podemos avanzar y seguir adelante. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Con Jesucristo podemos avanzar. No hay problema, no hay situación, solamente Jesucristo. Y Él vence cualquier batalla, cualquier problema, cualquier situación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos luchó por mí en la batalla Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Solo necesitamos de Jesús, porque Él nos ha salvado. Él derramó hasta la última gota de su sangre por nuestros pecados. De esa manera, Él nos ha lavado y nos ha limpiado, y nos ha vuelto más blancos que la lana, más blancos que cualquier otra cosa en este mundo. Por Jesucristo podemos presentarnos ante el Padre y decir que ya no tenemos más pecado. Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, Dios lo hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Con Jesucristo a nuestro lado podemos avanzar sin miedo. Nosotros solamente debemos seguir la guía y avanzando, avanzando, podemos seguir adelante. Él por delante y nosotros con el Evangelio, anunciando el Evangelio hacia el mundo y a las naciones. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que el oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, ¿quién no las quiere tener? Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir, todos deben ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Solo Jesucristo nos permite llegar a esas riquezas, las riquezas las cuales no se pueden contar. ¿Cuáles son esas riquezas? La paz, el amor, la felicidad. Muchos quieren llegar a estas riquezas, pero muy pocos pueden alcanzarlas. Por eso solamente confiados en la palabra podemos recibir este amor el cual Dios nos da, el cual Dios quiere para con nosotros. Así también debemos estar, ¿no?, muy conectados con los siervos, con la iglesia, recibiendo esa palabra la cual Dios nos da, avanzando, desafiándonos para poder seguir adelante y alcanzar la felicidad, esa felicidad la cual Dios nos quiere dar. Vamos a orar hacia el Señor. Podemos inclinar nuestro rostro, por favor. Señor, gracias por este tiempo que usted nos permite para poder avanzar, para poder recibir su palabra, Señor, para recibir su guía. Cuán importante había sido recibir la guía mediante los siervos, Señor. Así también permítanos que nuestro corazón pueda estar atento para avanzar, para seguir adelante, Señor. Solamente por su palabra hemos recibido la salvación. Solamente por su sacrificio podemos presentarnos ante el Padre. Gracias, Señor, porque usted a cada uno de nosotros murió dando hasta la última gota de su sangre para que nosotros seamos salvados. Por su nombre, por su gracia, Señor. Usted permite que cada uno de los hermanos también pueda avanzar en su trabajo, en su vida, Señor, pero más aún predicando el Evangelio, llevando el Evangelio hacia las naciones y dando a conocer el nombre de Jesucristo, Señor, que Él nos ha salvado y nos ha dado la vida eterna, Señor. Gracias también por cada uno de los hermanos, los cuales están presentes, y también los que nos escuchan por diferentes medios, Señor. Permita que los corazones de los hermanos también puedan unirse, porque también así es su palabra, Señor. Usted es uno solo y también nos permite seguir adelante, Señor. Gracias por todo lo cuanto usted nos permite para poder avanzar. Se lo agradecemos en el nombre de su amado Hijo Jesucristo. Amén. Sí. Este tiempo, ¿no? Hemos participado en el campamento. ¿Quiénes han participado en el campamento? Amén, ¿no? Realmente hemos recibido mucha palabra, un tiempo muy divertido, mucho desafío, ¿no? También hemos tenido las academias de coreano, también la academia, ¿no? de empresarios, también así para la familia, muchas cosas las cuales Dios nos ha permitido. Realmente esto podamos guardar, ¿no? Y más aún la palabra, la cual Dios nos ha dado. Mediante el siervo así nos hizo conocer, ¿no? Acerca de su palabra. Guardemos esto, pero también compartámoslo con otro, abriendo, ¿no? El corazón, compartiendo con los demás. Realmente muchos debemos tener mucho testimonio, ¿no? Ahora, ¿no? Podemos compartir el tiempo de testimonio. Aquellos que quieran compartir y agradecer al Señor, ¿no? Por este tiempo, puedan pasar adelante. Buenas noches, hermanos, hermanas. Estoy muy agradecida con Dios porque me ha permitido participar del retiro, ¿no? En verdad, después de muchos años, Dios nos ha dado ese tiempo tan, tan hermoso de poder reencontrarnos con los siervos, con los hermanos de diferentes ciudades, de diferentes lugares. Y el solo verlos, saludarnos y estar juntos, así como el versículo que teníamos ahí delante, ¿no? Cuán bueno y delicioso es estar los hermanos juntos en armonía. De verdad ha sido un tiempo muy precioso para mi corazón, para mi espíritu, de renovar las fuerzas, como alguien dice, ¿no? De cargarnos de las baterías, ¿no? De nuestro espíritu, recargarnos. Y para mí ha sido eso, ¿no? Y agradezco tanto a Dios porque nos llevó con bien y nos trajo con bien también, creo que a muchos de nosotros, pese al bloqueo, pese a muchas situaciones últimas que se manifestaba, pero Dios trabajó teniendo cuidado de nosotros tanto. Y también agradezco a Dios porque me permitió poder ver, estar allá con mi sobrina, ¿no? Es la hija de mi hermana mayor. Ella es una joven que de niña alguna vez la había llevado a un campamento de niños, me acuerdo cuando tenía 12 años, creo, adolescente. Pero como toda joven, ¿no? Que todavía no tenía la salvación, no podía entender, creer, aunque creía, decía, pero sin poder entender, ella caminaba en este mundo, ya siendo joven también, muchas veces compartiendo en casa, con la familia. Ella sí escuchaba, pero nunca Dios todavía no había llegado el tiempo de abrir su corazón. Y después de la llegada del pastor Pablo Shin, en una de esas noches en el alto, ella participó. Dios le permitió llegar allá, y por causa de esa noche solamente, de una de esas 3 noches que fue, o una o dos, Dios abrió su corazón. Y ahí ella me decía, pasando los días, realmente me había faltado algo que yo no podía nunca encontrar, no podía darme cuenta. Y ahí, escuchando la palabra, Dios abrió su corazón, y realmente desde ese día empezó a trabajar con ella. Dios empezó a traerle los domingos, y a la reunión zonal conmigo se va ella, ¿no? Nos vemos por ahí. Y ahora en este retiro también se fue con nosotros, conmigo. Yo puedo ver que Dios tiene su tiempo, tiene su momento, su hora. Yo digo, hasta su minuto tiene Dios. Pero nosotros tanto queremos, queremos creer o ver a nuestra manera, a nuestro tiempo, pero no es así. Dios tiene su minuto. Simplemente puedo ver que cada vez que Dios me muestra muchas cosas que me hace dar cuenta que Él hace como Él quiere, cuando Él quiere, con quien Él quiere, y punto, ¿no? El tal es que uno debe solamente tener la esperanza y no perder la fe de que Dios es el que trabaja, el que da la misericordia. Y así fue que aún se bautizó acá también. Yo veo que Dios tiene gran amor con nosotros y agradezco tanto a Dios por esa gracia, porque sé que a través de ella, así como un día Dios tomó en mi familia, mis padres, mis hermanos, empezó por uno y así empezó a trabajar por mis padres y luego los demás. Así también con ella, no con sus padres, tiene sus dos hermanos también. Puedo tener mucho agradecimiento por el cuidado que Dios tiene para con nuestras familias también. Este versículo que tocó mi corazón, aunque hubo muchos, pero quisiera compartir Génesis capítulo 29. No recuerdo quién compartió, pero lo escuché ya. El versículo 18, Génesis 29, 18, dice: Y Jacob amó a Raquel y dijo: Yo te serviré 7 años por Raquel, tu hija menor. Y Labán respondió: Mejor es que te la dé a ti y no a la de otro hombre, quédate conmigo. Y así sirvió Jacob por Raquel 7 años, y le parecieron como pocos días, porque la amaba. Yo sé que muchos han escuchado, los que han ido, ¿no? Me conmovió mi corazón, porque como tanto amor él tuvo para con ella, que le pareció pocos días, 7 años, 14 años creo que, primero por Lea, después otra vez, otros 7 por Raquel, que le pareció pocos. De verdad, tanto, así decía el pastor que compartió, no me acuerdo qué. Jesucristo nos ama, nos amó tanto, y Dios me hacía recordar de verdad. Nosotros le decimos le amamos, no porque le amamos, sino porque Él me amó primero. Este versículo me hizo recordar también cuando meditaba, cuando escuchaba la palabra. Yo le amo porque Él me amó primero. Estoy aquí porque Él me amó primero. Él me buscó y me hacía recordar cómo Dios trabajó con mi vida, dándome un día, alcanzándome, aunque yo creía que yo le amaba, que yo le servía, que yo le seguía. Pero un día Él me hizo ver que Él me amó. Así como era yo, aunque ya tenía una vida religiosa, Dios me amó y me hizo entender de que Él estaba detrás de mí, corriendo detrás de mí para agarrar mi vida un día. Entonces, tanto es el amor de Dios, pese a ser una mujer muchas veces incrédula o miedosa o rebelde o soberbia, no sé. En nuestro corazón surgen tantas cosas, en nuestro ser tan vil surge de pronto ante una situación cosas tan contrarias, pero haciendo así, Dios me amó y Él me buscó, ¿no? Yo recuerdo siempre que en la religión el hombre busca a Dios, pero en la gracia Dios busca al hombre. En la religión el hombre sirve a Dios, pero en la gracia Dios le sirve como un padre. Y de verdad tanto, ¿no? Le pareció pocos ese amor que Dios tiene para conmigo, para con mi familia, para con cada uno de nosotros. Realmente ese amor solamente puede hacer esperar, puede parecerle tan poco el tiempo. Solamente puedo agradecer a Dios por eso, ¿no? Pese a muchas situaciones, dificultades, enfermedades, cosas que vengan a mi vida, que haya pasado en mi familia, Dios me amó, tal cual era, porque a Él le plació amarnos y dar a su Hijo para salvar mi alma del pecado, del infierno y de la muerte. Dios me hacía recordar esto también en mi corazón, cómo Él trabajó cuando escuché el Evangelio, ese secreto que estaba en la Biblia, que aunque yo tuve muchos años de estar dentro de las iglesias, haber predicado y enseñado, pero nunca me podía descubrir que Jesucristo me había amado, me había perdonado una vez y para siempre. Que yo no tenía que hacer nada más, simplemente aceptar y recibir ese amor. Pero en el caminar de querer uno mismo, yo tengo que no pecar, yo no tengo que hacer esto, yo tengo que ayunar, yo tengo que orar, yo no he hecho esto, por eso me está pasando esto. Así una persona vive en la religión, creyendo servir, buscar, amar a Dios. Pero así como dice, ¿no?, esta palabra, que Jacob le pareció tan poco, le parecieron como pocos días porque la amaba. Ese amor Dios en Jesucristo un día me alcanzó, y por ese amor estoy acá, por ese amor puedo alabarle, glorificarle y agradecerle, y estar acá por ese amor simplemente, no para hacer algo ni por ser alguien, sino simplemente porque Él nos amó y que nos dio una vida eterna, ¿no? Nos dio una salvación tan grande, una bendición tan grande desde el día en que Él entró, no entró, simplemente Él se manifestó dentro de nosotros por su Espíritu. Ver cómo Él nos dirige, cómo Él nos cuida, cómo Él me libra, cómo Él trabaja para mí. Por eso podía estar muy agradecida con Dios, y le decía, ¿no?, mi sobrina, como joven, de pronto veía algo y quiere hacer algo. Ay, ¿puedo ir a ayudar? Y yo recuerdo las primeras veces, alguien me dijo que me invitó a la misión. Ahora tú no vas a procurar hacer nada, solo ven, siéntate y escucha. Y eso mismo le dije a él, siéntate y escucha. Y eso me ayudó tanto, porque nuestra naturaleza siempre tiende a querer hacer. Querer hacer se levanta. Y eso, cuando yo escuché eso, eso era como un freno. Y así Dios empezó a guiarme. Recuerdo en esos tiempos, solo iba los miércoles, los viernes, domingo, allá en Villa Fátima, en la iglesia, y sentaba y escuchaba. Y ese tiempo se cocinaba y veían que hasta la comida los domingos me traía una hermana, me pasaba el plato y aún me lo llevaba ella. Yo quería llevar, pero ¿por qué me atienden tanto? Yo decía, ¿cómo Dios me amó? Solamente escucha, era como una bebé, ¿no?, recién nacida, yo recuerdo, porque eso me pasó a mí, como había nacido de nuevo y era algo, solo escuchaba la gracia, la gracia, la misericordia, eso empecé a escuchar. Y puedo agradecer a Dios por este caminar que hasta ahora me tiene el Señor acá dentro de su iglesia, dentro del Evangelio, aunque yo no hago nada, ¿no? Solo sé que Dios hace todo por cada uno de nosotros, por mi vida, también por mi familia, por mis padres y por todos ellos. Y creo que la obra que Él empezó, Él la va a terminar hasta el último de nuestras descendencias, ¿no? Yo agradezco a Dios por ello, hermanos, y gracias, gracias. Que Dios nos permita tener ese encuentro otras veces también. Agradezco por los siervos, escuchando a los evangelistas en la mañana, más luego, más tarde y en la noche, a los diferentes, Pastor Daniel Toro también, ¿no?, Pastor Israel. Realmente escuchando la palabra y sus testimonios, eso para mí me da mucha fuerza, mucho descanso, y puedo agradecer a Dios. Creo que es muy importante ese tiempo de comunión. Gracias, hermanos. Sí, ¿no? Como la palabra dice, ¿no? Cuán bueno es que los hermanos estén juntos, habitando en armonía. Así también nos permite Dios escuchar la palabra y estar presentes para poder avanzar juntos con un mismo corazón, avanzando por el Evangelio. También a mí, ¿no?, me permitió muchas cosas Dios en este retiro, y yo estoy muy agradecido, ¿no?, como Dios también quería trabajar en mi vida, o cómo trabajó. Pero aún continuamos adelante, ¿no? Sí. ¿Algún hermano también quiere expresar su agradecimiento hacia Dios, ¿no? ¿Cómo ha estado este tiempo, o cómo está pasando, ¿no? Sí. Buenos días, hermanos, hermanas. Bueno, agradecido a Dios por lo que hemos participado en Campamento Nacional, ¿no? Y yo solamente le agradezco a Dios, aunque me había pensado no viajar, ¿no? Por lo que había paro, bloqueo en camino, pero queríamos ir en la flota con mi esposa, ¿no? Faltaba comprar boletas y alguien me animó, ¿no? De aquí de la iglesia, anda con tu camioneta, anda, ¿no? Y ella prepara camioneta, frenos, cambio de aceite, todos para viajar, ¿no? Preparamos y nos alistamos en la camioneta con mi esposa, ¿no? Uno de mis sobrinos trabaja en el terminal, boletero, ¿no? De las flotas, ¿no? Le pregunta a ella, ¿no? Tío, está paro ya, era solamente eucaliptos, dirán, ¿no? Caracollo, eucaliptos. Pero ha cerrado eucaliptos más ahora, ya no hay paso. Mucha hora, no hemos partido todavía de acá, ya dentro de mí era quedarme, ¿no? Porque vamos a ir a dormir en camino así. Pero mi esposa me animó, vamos, va a abrir Dios, va a abrir, vamos, ya. Nos hemos ido. Sin parar hemos llegado hasta Eucaliptos. En Eucaliptos ya había bloqueo la entrada y la salida, ¿no? Justo han abierto ya, cuando estamos cerca han abierto ya. Pero cada coche que pasaba pagaban, ¿no? Hasta nosotros hemos pagado entrada, salida, igual nos pagaba. Salimos de Eucalipto, ahí era trancadera. Trancaderas. 2 puntos se habían plantado unos tráileres, una vía nomás estaba. De aquel lado pasaban unos 20 coches, desde la recién pasaba otro 20. Más allá otra planta, otro pasaba 10, desde el lado 10. ¡Ay! 3 horas, hermano. 3 horas en ese trayecto del Eucalipto a Oruro, ¿no? Ya está 2 de la mañana, ya era 3, estábamos 3 de la mañana en Oruro. Ya partimos a Cochabamba ya. Eso pasó, ¿no? De la ida. Entonces llegamos a Cochabamba a las 7, estábamos ya, 8 estábamos en el lugar del evento, ¿no? Ahí estábamos, pero sin dormir, ¿no? Había descansado yo un rato en la mañana hasta tardecita en Cochabamba, porque sueños, nadie aguanta del sueño, ¿no? La madrugada. Ya estaba bambaleando la bajada del Parutani más o menos, ¿no? Ya bambaleando así, ahí para un ratito, ya mejor parar, no está bien. Y descansamos por lo menos una media hora, ¿no? De ahí hemos comenzado a partir también. Y estoy viajando con movilidad hace años, ¿no? Tantos años, ¿no? Más bien hemos ido tranquilo, hemos llegado, también retornó igual. Retorno, queríamos venir nosotros por Morochata, ¿no? Entrar por al Quime, de Quime salir acá, así. Entonces con hermano Leonardo, he charlado porque Leonardo siempre está en viaje, está en Uyuni, a Potosí, Sucre, está en Santa Cruz, en Trinidad, está toda la viaja, ¿no? Él, todo lado, al Tambo, todo ese lado. Entonces yo le pregunté, mira hermano, ¿usted conoce Muruchata por ese camino? Sí conozco, ¿cuántas veces he caminado por ese camino? Dice, no, por allá abajo, aquí a Muruchata, Cochabamba. Pucha, lejos hermano, te vas a perder, me dice, porque mi intención es venir por ahí, ¿no? Porque muchos comentan 4 horas, 4 horas, pero yo no conocí ese camino, ¿no? Pero le preguntaba al hermano Leonardo, ¿he caminado hermano yo personalmente? Dice, no, escucha, caminos así, retornar así, volver, volver a entrar. Hermano, si sales ahorita, dice, no, ahorita a esta hora sale, medianoche vas a llegar aquí, me he dicho. Pese que no te pierdas, si te pierdes, mejor estás perdido, me dice, ¿no? Así, mejor es que te vayas a Oruro, mejor andate, si está bloqueado eucalipto más, salte a Tambo, Tambo quemado, porque de Oruro a Tambo, un asfalto que sale, camino asfalto, de Tambo a Patacamaya igual, ¿no? Entonces yo quería, mi pensamiento era Raspar de Oruro a Tambo, Tambo a Patacamaya. Así era, ¿no? Mi pensamiento. Entonces, cuando llegamos a Guayguasi, no, Guayguasi, ¿no? Llegamos a Guayguasi, ya había levantado paro, ¿no? Ya habían levantado, ya pasamos con calma, llegamos a Caracollo. De Caracollo, yo realmente me tonteaba en ahí, ¿no? Me he vuelto tonto en ahí, ¿no? Una vez he venido por esa pampa para camino a Colquiri, por ahí cruza por esa pampa, ya no llega al Caracollo. Está entrando movilidad. Yo he entrado al fondo pensando que ha levantado el paro, ahí me he trancado y he vuelto ya. Se me ha borrado ese punto, hermanos, ¿no? Se me ha borrado totalmente. Hemos salido, hemos vuelto a Oruro para venir por Eucalipto. Le llamo al hermano Peter, le he llamado, de Oruro, del casco. Hermano Peter, ¿dónde estás? Ya estoy cerca de Patacamaya. ¿Por dónde has pasado? He pasado por Caracollo, por camino a Colquiri. De ahí desviado y salió al asfalto. Ya, recién me recordé, claro, por ahí debía pasar yo. Por ahí hemos pasado una vez. Tenía que volver de casco a Caracollo, rasparía, noche era, hermano, noche, de noche. Hemos desviado por acá, hemos vuelto a Caracollo, hemos salido, hemos vuelto. Todo lo había un camino que estaba trajinado, pucha, como para confusión. Ahí hemos girado, hay un paso que había, un río. Nos hemos plantado, nos hemos enfangado todavía, ¿no? Cuando me he enfangado, mil cosas me ven en mi mente. Ya he descargado mi rabia todavía en ese lugar, ¿no? No, de noche, ¿qué voy a hacer? Ya 4x4 ha patinado, ya, pucha, no quería salir. Último, hemos recogido los pajas, hemos taqueado la llanta, todo eso. He entrado a la cabina, a mi yerno, al Juan. Juan, empuja de atrás, está empujado. Hemos salido de ahí, ¿no? Gracias a Dios, hemos salido. Mi pensamiento era quedarme a dormir en ese lugar, ¿no? Así, aunque hemos demorado un poco, pero ya estábamos acá a las 11, ¿no? Hemos llegado a la casa ya. Gracias a Dios, no he ido por Tambo, tampoco por Tambo Quemado, pero gracias a Dios, Dios ha permitido así. Yo solamente puedo confiar a Dios y nunca nos abandona, hermano. Vamos a leer la palabra de Dios, hermanos, Efesios, capítulo 2, verso 12 y 13, vamos a leer, hermanos. Dice la palabra de Dios, ¿no? En aquel tiempo estabais sin Cristo, alejado de la ciudadanía de Israel, ajeno a los pactos de la promesa, sin esperanza, sin Dios en el mundo. Pero ahora en Cristo Jesús, vosotros que en otro tiempo estabais lejos, habéis sido hecho cercano por la sangre de Cristo. Es muy importante, ¿no, hermanos? Yo solamente recordé hermanos, ese momento. No importa las situaciones que venga, pero importante es, hermano, hemos recibido la salvación más valioso que existe, hermanos. Ese es más valioso. Somos benditos los que estamos sentados acá, hermanos, ¿no? Realmente, hermanos, la salvación que hemos encontrado, ese es el número uno valioso, hermano, para nosotros. Dios quien nos regaló. Como dice acá, sin Dios estábamos aquel día, totalmente apartados del Israel. Pero en el 13 dice claramente, ¿no? Pero ahora en Cristo Jesús, vosotros que en otro tiempo estabais lejos, habéis sido hechos cercano por la sangre de Cristo. Ahora somos pueblo de Dios. Yo le agradezco, hermanos, aunque la situación que venga, pero estamos con Cristo. Dios nos sacará donde quiera que estemos, hermanos. Siempre nos protegerá, siempre nos cuidará, ¿no? Y su palabra dice, Martín, yo estaré contigo, donde quiera que fueras, no te dejaré. Es su palabra de Dios, su promesa de Dios. El hombre puede fallar, pero su palabra de Dios nunca va a fallar, hermanos, ¿no? Nunca va a fallar, hermanos, siempre estará con nosotros. Ustedes saben bien, hermanos, hace un mes ya va a ser lo que me he ido al poste de arriba, así, ¿no? Le he testificado eso. ¿Quién no escuchó, hermano? ¿Quién no sabe, hermano? Estaba hermano aquí, ¿no? Ahorita está muerto, ¿no? Muerto, hermano. Pero gracias a Dios, Dios me cuidó, hermano. No hay hueso roto, no hay costilla roto, no hay cabeza roto. Dios me cuidó, hermanos, ¿no? Yo le agradezco. Dios nunca abandonará a nadie. Muchas veces mi esposa me critica, vos nunca oras, nunca lees la palabra de Dios, que totalmente ya no quieres ir a la iglesia, me riñe, ¿no? Amén. Así dije a Dios nomás, amén, soy así. Dios no mira apariencia, oras o no oras, lees o no lees. Dios ve el corazón. Eso es importante, hermanos. Pues sonriendo, alegre, contento. Pero ¿de qué sirve? Tu corazón está totalmente apartado de Dios. Dios dice su palabra, el corazón, ¿cómo estás? Como del David. Eso es importante, hermanos. Por eso yo le agradezco solamente a Dios. Estoy de pie. Es un milagro tan maravilloso Dios ha hecho conmigo, hermanos. Gracias, hermanos. Dios que les bendiga. Gracias. Sí, realmente en Dios está todo, ¿no? Por eso también la palabra dice, ¿no? Porque la prueba produce paciencia también. Solamente por la palabra podemos avanzar y seguir adelante, confiando en que Jesucristo va a hacer las cosas. Nosotros solamente podemos predicar el Evangelio y avanzar hacia adelante, confiados en la palabra, confiados en que Él va a avanzar y Él pondrá el corazón. A continuación, ¿no? Presentamos al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos himnos, el himno número 23, Dulces Melodías Cantaré, y el himno 232, Gloria del Cielo. ¿Sí? Fuertes aplausos, por favor. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me lleno de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Sí, realmente Dios nos permite un coro muy hermoso, ¿no? Solamente por su palabra tenemos uno de los mejores coros del cual podemos escuchar las alabanzas. A continuación tenemos el video de resumen del Retiro Nacional. Podamos ver y ver atentamente, ¿no? Thank Retiro Nacional. ¿Cuántos se han reconocido en las fotos, no? También los invitados, los cuales teníamos. A continuación tenemos, ¿no?, la palabra a cargo del siervo Andrés Lim. Puede compartirnos, ¿no? Sí, gracias. Sí, sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, buenas noches. ¿Han visto bien ese video? Resumen de retiro. ¿Cómo están? O sea, ahí estaban también ustedes. ¿O estaba aquí en La Paz? Sí, sí, entonces. Ari, mana kay retiroman participajkuna, qhepan retiropi maypichus ruwasunchis yachankichikchu, Sucrepi, Sucre llaqtapi ruwasunchis vacaciones kajtin noqanchis ruwasunchis kay tuta, kay tutapi oración nispa mañakunanchis tiyan Jo være hjemme, det er kjedelig. Vil du bli med ut, jeg spanderer på deg. Alt blir bra når vi to er ute og flyr. Så hvorfor må du jobbe hele tiden? For hver gang vi chiller, så er du sliten. Vi ses jo aldri noe mer sånn som før. Yeah. Hechos librota pusaj chijlaynin jisq'onpi ñawirisunchis, ñawirisaj chanta Hechos pusajpi chijlaynin kasqa nin uj runa Simón nisqa sutin, chay jaqay tiempo jaqay llaqtapi kasqa uj magia nisqa chanta chay runas kawsakojkunata chay Samariapi engañasqanku. Chay tataj paykunata uyarispa kasqanku juch'iymanta jatunkama. Nispa kay allin jatun atiynin Dios tatajta chaypitaj imaraykuchus paykuna chay artes magicas nisqawan engañaspa kasqa askha tiempota chanta creespa chay Felipe nisqata anunciaspa kay evangelio reino janaj pacha llajtaymanta chay Dios tatamanta Jesucristo sutinpi bautizaspa karqanku warmistawan qharistawan chanta creespa Simón bautizakusqa pay Felipe nisqawan pay kaspa kasqa chanta rikuspa chay señalesta jatun milagrostawan chaypi ruwakojta. Chaypi apostoles kasaspa kachamusqanku chay Kutichispa chanta Simón nisqa rogarikuychis noqanejta Señorman mana kaypaj kanampaj jamunampaj noqaman. Chay 24kama ñawrinchis. Kay retiro nacional nisqa. Wakinkuna niraj salvacionta jap'ikasqankuchu chanta hermanos niraj entiendespa kankuchu chay salvacionta chay hora piadosa nisqamanta mana entiendespa kanku chayrayku chay kikin horapi noqayku t'aqaspa karayku chay aula del evangelio nisqata chaypi paykuna uyarinankupaj imaynachus llimphu juchankumanta kananpaj chanta uyarinankupaj allinmanta chanta chay chunka horas chay aula del evangelio nisqa chaypi yachanqa allinmanta imaynatataj noqanchis juchanchismanta pichasqa kay atisunman chayta imaynatachus Dios tata llank'an kawsayninchispi khuska kaspa noqanchiswan chanta chay kikin horallapitaj t'aqaspa hermanas chanta willaspa kan noqa kani justo llimphuchasqa nispa pero kay creencia kaspa chay wiñanan kay espiritu ukhupi faltan chayrayku ruwaspa karayku chay uj aula del crecimiento nisqa sutikorqa chanta wakin tapunku imataj chay aula del evangelio nisqa chay aula del crecimiento nisqa chanta kay hermanospis uyarispa chay devocional nisqata chay palabrata tutamanta chanta tutapitaj tukuy uyarispa kanchis palabrata ajinata ruwaspa ruwakuspa karqa chanta chay aula chay del crecimiento chaypi yaykunku chayman chanta oficinata tapuspa pitaj yaykonqa chay aula del crecimiento nisqa ministros astawan yachanku chay hermano faltan wiñanan jamunpis iglesiaman watasta jamun iglesiaman pero qhawarispa faltan wiñananku espiritualmente imaynatataj yachasunman hermanos imaynatataj yachasunman chanta chay hermanota kachanapaj chay aula de crecimiento nisqata imaynatataj yachasunman karqa chay angelesnin Dios tatajta angeles deseaspa karqanku imatataj chay chay Los ángeles. noqanchis ruwanchis chayta imaraykutaj Dios tatajta angeles Dios tatajta paykuna ruwananku karqa pero imaraykutaj Dios tata imaraykutaj angelesta mana chijnarqachu mana chay angelesta chijnaspa Dios tata pimantaj chanta entregaspa kasqa noqanchisman imaginakuychis angeles chay llank'anata munarqanku predicayta evangeliota riqsiyta munarqanku pero Dios tata mana qurqachu paykunaman pero noqanchikta Dios tata chijlawasqanchis achay chay jatun bendición chanta chay pastor nisqa reunión chay ministros kasqanpi ajinata jap'aqaspa salvacionta jap'ispa chanta mana tukuy hermanos salvos puriy atinkuchu chay ñanta chay ministro chayrayku qankuna kankichis bendecisqa Dios Tata qankunata jatarichisunkichis, chinkasunkichis, qosunkichis qankunaman kay graciata jap'aqaspa kay jatun bendicionta, pero wakin ripunku mana kanchu imapis chay salvacionta jap'isqanmantaña Satanás sajra engañaspa kan. Mayqentaj chay problema chay ministro problema chay ministromanta noqanchikmanta chay problema sonqon wicharin pataman chayrayku mana valoraspachu kan chayrayku llojsispa kan kay ñanmanta chayrayku noqanchis parlanchis jina ari noqanchis jap'ispa kanchis salvacionta hermanos jamun iglesiaman uyarispa palabrata chay fe chay guia jap'ispa chay wiñanqa espiritualmente chantapis mana tiempollapichu watasta watasta kaypi kaspa uyarispa mana atinchu mana wiñay atinchu imaynatataj wiñay atinman chay vida de creencia nisqapi hermanos chay chay tapukuy imaynatataj wiñasunman noqanchis uj wawa imaynatataj wiñan mikhuspallachu wiñan qankuna wawaykichista uywankichischu leche qospallchu wiñan manachu qankuna chay alimentakuspa allinta chanta chay wawata chay imatataj ruwan chay wawa kaspa lechellata toman gordo tukuspa pero mana parlay yachanchu wiñan cuerpon wiñaspa kanman pero mana parlay yachanman chay chay ñawisninpis jatuchis tukuy imapis wiñaspa kan allin k'acha pero mana sumaj purinchu chay imataj pasanman imataj kanman mana sumajtachu wiñaspa kan alimentakuspa sumajta pero kay juch'uy wawapis yachanan tiyan jap'eqanan tiyan yachaqanan tiyan imaynatataj purinantapis parlanantapis yachaqanan tiyan. Chay wawapis atinan tiyan as atinan tiyan yachaqayta chayrayku chayta pasanku yachachispa kan chanta wiñaspaña chanta yaykuspa colegiomanpis institutomanpis yachaqaspa kan imaynatataq imatataq yachaqan chay kay mundo ukhupi kawsaqkunawan chayta yachaqaspa chanta wiñaspa kan chay iglesiapipis hermanos alimentakuspa allinta wakin alimentakuspa lechellata tomaspa gordopis gorditopis jina kanman jina pero mana parlay yachanchu mana puriytapis yachanchu wakin manapis yachaspa rinkuchu bañoman riytapis chayrayku iglesiapipis hermanos alimentakuspa wiñaspa kan chay alimentakuspa allinta chay hermanospis yachanan tiyan imatataq yachanan tiyan imaynatachus parlanchis jina wakinkuna alimentakullanku uyarinku pero yachaqanchu manachu mana mana intentanpischu chay wawa yachaqanan tiyan simintapis kicharinan tiyan chanta parlanan tiyan ñawpajman wawa as asma allintachu parlay qallarin yachari wawa kaspa sumajtachu purin ni jayk'aj jatarikun jatarin jatarin wich'ukun wakin asikunku wakin qhawaspa chayta Chayta mana ruway munanichu, p'enqakuni karqa hina chanta chaypi chaypi qhepakuwajtin chay wawa imatataq chay cuerpollan wiñay qallarenqa aswan jatunpis kaspa kanman chantari chay piensasqanpi yuyasqanpi uj wawa hina pero cuerpon qhawarispa jatun chay aycha cuerpopi kaspa jatun kuraj pero parlaspa nispa parlan chay piensasqasnin yuyasqasnin wawa jinalla chay iglesia ajinapi iglesia ukhupi kanku hermanos askha tiempota rinku iglesiaman wakin kanku jatun hermanos askha watasta uyarinkupis palabrata jamunkupis pero chay creencian chay kawsayninri uj juch'uy wawajta jina qan yachankichikchu manachu wawa kasqanta chay kawsaynin wawajta imaynata o manachu yachankichik nuqa kay tutapi imatataq pastor parlashan imatataq nuqa parlashani nuqa parlayman wajta imata chay Espiritu Santo guiaspa kasan chay kawsaynin wawajta imaynataq wawa ukhupi imaynataq kawsaspa uj chhikan juch'uy imamantapis maqanakunku discutispa kanku phiñanakuspa chantari waqan chantari mañan ichari chantari chay deseon kan chay munan chay munasqanman hina mana deseasqanman hina kan chayri imatataq ruwan kay wawa imatataq ruwan chanta imatataq ruwan wawas ukhupi kaspa imaynamantataq wawas maqanakunku $1000 nisqamantachu kay llajtanchis imaynatataq wiñanqa nispa uj puente ruwakunanta achaymantachu maqanakun wawas imaymantataq maqanakuspa kan phiñanakunku chay imamanta imanta desean paypaj munajtin chay cuerpon chay phiñanakun allinmanta iglesiapipis jamunku hermanos askha tiempota jamunku iglesiaman pero qhawarispa chay kawsaynin creenciamanta wiñanan tiyan chantari wiñananpaj necesitan yachaqanan tiyan imaynatataq yachaqananqa mana p'enqakuyniyuq chay fracasopi chay mana exaltación imaynataq jap'eqaspa kan hermano ni jayk'aj atikunchu hermanos pero wakin mana munankuchu hermano imatataq mana munankuchu chay fracasayta mana munankuchu humillakuyta mana munankuchu p'enqakuyta mana munankuchu chayrayku mana ñawpajman rinkuchu chayrayku iglesia ukhupi mana chayrayku iglesiallaman jamun chay eventos chayllaman rin chay lechellata mantecosan chayrayku kay cuerpon wiñanchu manachu wiñan jatun ari pero kay iglesiapipis tiyallantaj hermanos kurajkuna tiemponejta askha tiempota jamuspa kanku wiñanku pero qhawarispa chay imaynatachus allin juch'uyllaraj kanku imaynatataq yachasunman chayta chay creencianpi juch'uy kasqanta imaynatataq yachasunman allin importante wawan kuraj wawan imaynataq kan uj wawa explican uj kuraj. Ñuqa nacikuni chay campopi. Campopi papasay tarpun arrozta. Chay arrozta plantaspa kay Boliviapi qankuna rikunkichikchu planta arrozta mana madurasqa kan chay chay grano q'umir kaspa imaynataq chay chiqan chay grano tiyapun pero niraq niraq puqusqanchu q'umirllaraq kaqtin tiempo pasaqtin chay granori puqun puquyta as allin chay chay tiempomanta colorninpis uj hina tunti hina chanta doblakun imaraykutaq doblakun qankuna rikunkichis chay planta arrozmanta doblakun tiempomanta puqusqa puquyuqtin chay chay q'umir kaspari chiqan pero chanta puquyuqtin imatataq chay plantata ruwanku q'umiykun chay chay q'umir q'umir plantaman hina rich'akun niraq puquspa hinachu kashan chanta chaypicha q'umiykun chayri chay chay puqusqa hina chay planta chay planta q'umiyuqtin chay chay puqusqa chayrayku kuraqkuna imatataq ruwanchis kay iglesiapi mana madurasqachu chay igual chay kikin kaspa hina kanchis chay q'umir planta hina chay recién urqhuspa ima pero chay puqusqaña chay imatataq ruwan q'umiykun q'umiykun chanta iglesiapipis kikillantaq hermanos kay hermanos kuraqkuna puqusqas wiñanku paykuna kanku servidores chay iglesiamanta pitaq kanku chay kuraqkuna chay serviqkuna chay q'umir plantaspitaq tukuy servicio iglesiamanta hap'aqaspa kan musuq kaspa hina ñuqanchik servinchik hermanos allin sumaq kuraqkuna hermanosri espiritualmentepis q'umiyaspa kanku mana as rikukunchu chay qhapan iglesiapi chay iglesia chay hermanos puqusqa kaspa as allin kuraq kaspa servispa kanku sullk'a hermanosta wakin hermanos imaraykuchus mana puqusqa hinaraqchu kanku chayrayku imaraykutaq chayta parlanchis hermanos wiñananchispaq allin importante wiñananchispaq imaynatataq imaynatataq wiñananchis tiyan iglesiapi achay allin importante wiñanapaq chayta ruwanan tiyan imatataq ruwanan tiyan imatataq ruwanan tiyan servinanku tiyan hermanos amin servinanku tiyan Jesucristo imaynatachá sacrificakurqa servispa chay q'umiykuspa huchasapas ukhupi chay huchasapasta paypi servispa karqa sacrificakuspa kikillantaq kay iglesia chay llank'ana iglesiapi chay wiñan chay hermano imaraykutaq wiñan servina mana facilchu hermanos servina mana allin chayrayku necesitan imatapis chay fe chay fe serviy atin mana feyniyuq kaspa mana servikuy atinchu hermanos qankunapis servirankichikchu iglesiapi areapi facilchu dificilchu facilchu dificilchu chay servina llank'ana Diospaq obranpi ni hayk'aqchu servinkichis manachu Iglesiapi tiyan cargos chay cargonejta chay runaman jina llank'anan tiyan junt'anan tiyan sapa área tiyapun lugar jina kay tutapiqa wakin hermanos chiripipi qhawaspa autostapis tiyan chiripi ima qhawaspa chay autos hermanospata chanta sirvispa kay hermanos pitaq imaraykutaj noqa kaypi kashani nispas piensanman uj hermano piensan piensan mayk'ajkamataj noqa ruwasaj imaraykutaq waj hermanos chay ukhupi mana sufrispa noqa imaraykutaq sufrishani kay jawpi si ajinapi kawsajpunichu manachu piensanchu manachu piensan chay hermano mana tiyapunchu feynin chay difícil hermanos Dios tata churawan chay áreaman gracias Dios tatay chay lugarta mayqellanpis atinman chay chiri chay chay situaciones Dios tatay yanapawanqa chanta noqa mañani Dios tatata ama chay cargota qhechuwachunchu chay feynejta jinata chay feynejta sirviy atin chanta sirvispa iglesiapi hermanos may areallapipis ujlla ma atikunchu uj iskay kinsa tawa khuska hermanos chayrayku hermanos chay partepi pitaq poqosqa kashan chay espiritualmente kuraj chay pitaq chay wawa ukhupi maqanakunku kuraj yay imamantataq maqanakushankichis kuraj uj juch'uy kusamanta maqanakuspanku kuraj imanintaq kuraj wawa imananmanta imaninmanta chay uj misk'iymanta jina maqanakun kuraj kaspa mana allin kuraj imanintaq tapun chay kurajkuna mana maqanakunankupaq chanta chanta kuraj imatataq ruwan chay problemata guiaspa kan chinkachispa kan iglesia ukhupipis hermanos uj hermano niraj poqosqachu niraj espiritualmente yachanchu sumajta chay dirigispa chay areata maqanakuspa discuten maqanakun ima imaraykutaq maqanakunku discutikunku qan iglesiapi maqanakunkichis manachu ama hayk'aqchu maqanakunkichis uj uj wawas ukhupi maqanakunchis uj kuraj yaykun chay ordenanmi ordenaspa kan noqanchis llank'aspa chay iglesia ukhupi sirvispa chayta noqanchis atinchis wakinkuna saqenku allin ratituta chay primeritupi tiyapun peso responsabilidad carga tiyan ma aguantakuy atinchis chayrayku tranquilolla kawsay munan allinllata tiyay munan chayrayku cargota mana munanchu mejor mana mana uman nanachikunanpaq pero mana yachan yachanqachu kay hermanos kay mundo ukhupipis facilta kawsaspa hermanos kay mundo ukhupipis jamunchu manachu kikillantataq jamun chay situación chaykunas chayrayku kuraj kaspa yachaqaspa solucionaspa chay pay kuraj kay iglesia ukhupipis kikillantaq chay kapuqtin chay cargo problemapis imapis kaqtin chay feynejta confiaspa yachaqaspa ujmanta ujmanta atin solucionayta chay ruwaspa Askha hermanos ukhupi preparaspa wakichispa kanku ruwanku achay allin sumaq allin ratito chay mana as allintachu apanakuspa kan wakinkuna achay mana yachanchik imaynatataq kay chayrayku kay kay mundo ukhupipis imaynata llank'anqa kay mundopi uj iskay kinsa trabajar llank'aspa kanqanku chayri chaypi allinchu kanqa chaypipis dirigiakanqa chayninta chaypipis manarata hatanqachu kay mundo ukhupi kay iglesiapi yachaqanchis kay fenejta yachaqaspa dirigispa kay fenejta chaypi atin sirviyta hermanos. Yachaqananchis tiyan yachaqananchis tiyan kay tukuyta hermanos wiñanapaq kay creencia ukhupi wiñananchispaq hap'iqananchis tiyan hap'iqananchis tiyan yachaqananchis tiyan chay fracasaspa mana fracasopi mana exaltación kaqtin yachaqayatinchik qankuna kikinmanta qankuna munaychis yachaqayta chay yachayta chay imaraykutaq munaychis qankuna munaychis hap'iqayta ari mana iglesiallapichu hawapipis tukuy imatapis yachaqanaymi tiyan kay iglesia ukhupi qankuna munaychis yachaqayta hermanos qankuna decidinaychis tiyan kay tuta nuqa hap'iqasaq imatataq hap'iqasaq p'anqakunata aunque p'anqakuypis hamuchun achayta yachaqanay tiyan ñawpaqmanta pachapitaq yachan mana yachankuchu chayrayku p'anqakuy kanqa chay ñawpaqmanta pacha mana allinchu kanqa pero fracasopis kanqa chanta ujtawan chay exhortación chayta hap'iqasaq imatataq hap'iqanqanku fracaso chay exhortacionta p'anqakuyta chayta mana pasaymanchu entonces mana wiñay atinqachu kay mundo ukhupipis qan fracasanki chay wakin imaninkutaq qanpaq kawsaykirayku fracasanmi ignorante mana imatapis yachankichu achay simplemente chay cambia ignorante ñuqa kani licenciaturata estudiani imaynataq jina parlaspa kani chay ladota mana yachanichu pero chay fracasaspa kani chayrayku chayri pero mana ashkhas munankuchu uyariyta chay palabrasta pero qankuna munankichis yachaqayta chay chayta decidinaychis tiyan uyarisaq hap'iqasaq kay runa yachaqanqa allin ratito imaynataq qankunaman riqch'asunkichis hermanos kunanmanta pacha yachaqanqa ichari allin exaltacionta chaypi yachaqaspa kanqa astawan astawan chanta yachaqaspa kay fenejta kaykunasta Diospata llank'aspa kanqa bendecispa kanqa kay tutapi qankuna ñuqanchis ñawrinchis Hechos librota pusaqpi kay chijllaynin chijllaynin jasq'onpi Simón nisqa lluqsimun Simonmanta parlasawanchis kutichispa kay Simón nisqa uj runa kasqa Simón nisqa chay magia nisqa chay tatas chay llaqtapi engañachikuspa kawsasqanku chay Samariapi kaypi uj runa sutin kasqa Simeón nisqa Simón ari chay magiata ruwaq kasqa engañaspa kawsasqasqa runasta engañaspa chanta qhawarispa rikuchisqa uj jatun cosas runas ma yachankuchu engañakusqanta chay ñawinchisnejta chayrayku chay jatun llajtapi engañaspa runas respetaspa chanta chaypi chay chay 12 chay creespa chay Juan Felipe nisqa chaypi bautizakusqanku runaspis qhari wawas warmis Felipe predicashaspa evangeliota runas uyarispa allinmanta rikuj chay predicaspa chay evangeliota chay runas cambiaspa kasqanku uyarispa allinmanta chanta chay evangelio ukhupi atiynin tiyan Dios tatajta imaynatataj cambianku runas chayta qhawarispa kay runa Simón nisqa chanta kay 13 pi nisan Simeón tukuy chayta rikusqa. Kaypi nin pay rikhullasqataj chay Felipe imaynatachus evangeliota uyarispa paypis creellasqataj ajinachu qhelqasqa kashan Bibliapi hermano Simonpis creellasqataj chanta jap'eqasqa chay bautizotapis jap'eqallasqataj kaypi chanta creellasqataj kay Simeón chanta bautizakuspa kasqa kasasqa Felipewan chay rikuspa chay señalesta chay jatun milagros ruwakusajtin pay chaypi kasqa atónitos nisqa chanta chay bautizakuspa chanta sapa kuti kasasqa piwantaj kasasqa pay creesqa chanta pay jap'eqasqa chay bautismota chanta Felipewan pay purisqa uyarispa chay palabranta nisqata pay rikusqa milagrosta obrasninta Diostataj jina qhelqasqa kashan chay Simeón ajinata cambiaspa kasqa kawsayninta kay 14 pi ch'ijllayninpi nisan chay apóstoles kasarqanku Jerusalenpi uyarisqanku Samariapi jap'eqasqankuta palabranta Diostajta chanta Pedrotawan Juantawan chayrayku Jerusalenkama uyarispa kasqanku chay Samariamanta karqanku juchasapas gentiles nisqa paykuna mana creenkuchu Diostapi pero uyarispa Diostatamanta paykuna arrepentikusqanku creesqanku chay palabranpi Diostatajta Diostataj jatunmantapacha llank'asan imaraykuchus jaqay tiempopi chay discipulosnin Jesucristo predicasqanku evangeliota pillatataj predicaspa karqanku pillatataj predicaspa kasqanku judíos gentilesta uj animal jina kanku inmundos ajinata contagiados noqanchistapis nispa ajinata piensaj ajinata yuyaj kanku ajinata piensaj kanku chayrayku discipulosnin paykuna entiendespa evangeliota chanta Jesucristo parlasqa sut'inmanta mana Jerusalenpis Samariapis. Chayrayku paykuna predicaj kanku solamente uyarisqanku chanta palabranta Diostatajta chay Samariapi aceptasqanku Diospaj palabranta paykuna uyarispa chanta Pedrowan Juanwan ripusqanku paykunaman chanta paykuna parlaspa Samariawan khuska paykuna uyarisqanku creespa chay evangeliota palabranta Diostatajta chanta paykuna mañakuspa Diostataj palabran nispa chay urmayasqa imataj kasqa Espíritu Santo chayrayku pichá jap'eqaranku palabranta Diosta creespa chanta jap'eqasqanku Espíritu Santota. Chayrayku sapa runa diferente chay Espíritu Santota jap'aqaspa Diosata mañajispa chanta llank'aspa kan paywan purispa kan. Simeón chayta rikusqa, imatataq Simeón rikusqa? Simeón imatataq rikusqa? Kaypi nin. Kaypi nin 17 makisninta churasqa chanta Espíritu Santota jap'aqaspa kasqan chanta Simeón rikuspa chay makisnin churaspa apostolesman chay Espíritu Santo qospa kasqa chanta ofrecespa kasqa qolqeta. Chayrayku Simeón qhawaspa imaynatataq apostolesnin churaspa chaywan chay mañakuspa Espíritu Santo. Chayrayku Simeón payta qhawaspa imatataq deseaspa karqa chay Simeón chay jatunchasqa Diosataqta chay Espíritu Santo urmananpaj paypis deseaspa kananpaj. Chayrayku makita churaspa Diosata uyarispa chanta kachaspa kan Espíritu Santota. Chayrayku Simeón ñawpajta mana rikunchik. Chayrayku deseanchis Espíritu Santo llank'ananta chay apostolespi chanta ofrecesqanku imatataq ofrecesqanku qolqeta qoyta munasqa. Chayrayku Simeón magiata ruwaspa allinta Simeón ganaspa karqa. Chayrayku pay ofrecesqa chay qolqeta chay atiynin. Chayrayku payman chay urmayanqa chay Espíritu Santo noqapis rikhuy munani chay obranchik mas Diosataqta kasqanta. Simeón piensa paypis creasqapis jap'aqasqapis pero pay purejpuni Felipewan uyarispa Diospaj palabranta. Pero Simeón imatataq pay munarqa kapunanpaj chay obran Diosataqta chay atiynin Diosataqta kananpaj pay ofrecesqa chay qolqeta. Imaniytataq munan chay hermanos? Qolqe nisqachu ari atiynin kapunanta chay atiynin Diosataqta chay kay tutapi hermanos ukhupi tal vez kanmanchis salvacionta jap'ejkuna entiendespa jamunkichis cultomanpis uyarispa palabrata. Tal vez qankuna piensankichis kay Simeón hina. Simeón yuyaspa kasqa imatataq chay qolqeta ofrecespa kasqa. Mayqantaq chay qolqe kasqa chay precio nisqa chay qolqeta imatataq chay qolqe pagan chay qan imatacha munanki chayta kapusunkiman ichari kay kawsaypipis ajinallataq kan hermanos. Noqa sacrificani noqapis sonqoyta wich'ini noqa allin sumajta ruwani chanta noqa Diosata imatataq bendiciwanqa ajinata piensan chay Simón hina manapis qolqeta qonchik pero noqa ruwani noqa sacrificakuni noqa astawan sirvispa iglesiaman Dios tata bendiciwanqa nispa ajinataña wakin piensan chay entiendenchis chayta hermanos. Noqa astawan iglesiaman jamuni noqa astawan tiempoytapis churani iglesiaman Dios tata astawan bendiciwanqa nispa Dios tata llank'anqa. Chayrayku wakinkuna churaspa ruwan qolqeta qoni Dios tata astawan Simeonpis ajinata bautizota jap'isqa chanta Felipewan puni purej uyarej palabrata chanta rikusqa milagrota Diosataqta pero pantasqa jinata chay Simeonqa pantasqata chanta pay ofrecesqa chay qolqeta chanta kaypi nisan. Nispa qoway noqamanpis kay atiyta, noqa pimancha noqa makisniyta churaspa jap'iqanampaj chay Espiritu Santota nispa. Pay ofrecesqa pagaspa, paypis ofrecespa munan chay poder atiyninta Diospajta jap'iyta. Chanta Pedro nisqa, chanta Pedro declarasqa mana ajinachu Simón, chay vida de creencia nisqa mana ajinachu Simón. Chanta Pedro nisqa qolqeyki qanwan khuska kachun, imaraykuchus qan piensanki qolqewanpis chay atiyninta Dios tatajta oqharikunman jina. Chay atiynin Dios tatajtaqa mana qolqemantachu dependen, noqanchis manapis qolqetachu ofrecenchis, pero noqanchis sacrificaspa kanchis, ofrecespa kanchis ichari sudaspa llank'aspa kay kawsayninchispi, pero wakin munanku chay donnin Dios tatajta mana ajinachu nin kay Simeón. Kay waj versículota 21 ujniyojpi mana qampata kanchu suerteyki ni kaypi kanaykipis, imaraykuchus chay sonqo arrepentikuy chay maldadniykimanta y ruray Dios tataman chay perdonasqa kanampaj, chay piensaytata sonqoykimanta qhachuy, imaraykuchus chay llakiypi chay prisión chaypiwan noqa rikuspa kashani, chayrayku chay sonqopi Simeón maypitaj llank'aspa kashan Simeón, chay sonqo mana allin kay sajrapi llank'aspa kan, chayrayku mana atinchu yachaqaytapis mana chay vida de creencia nisqa hermanos mana noqanchismanta dependen ofrecenchis chay chay donnin Diospajta imaynataj imaynataj jap'eqay atinchis chay bendicionninta Diospajta chay Espiritu Santotawan chay Hechos iskaypi chay donnin Dios tatajta jap'eqana chay Dios tatajta chay noqanchis jap'eqanchisña mana noqanchismantachu dependen chay chijlaynin 38niyojpi chanta nisqanku Pedro nisqa arrepentikuychis bautizakunaychis tiyan chay Jesucristo sutinpi perdonasqa kanaychis chanta jap'eqaspa kankichis chay Espiritu Santotawan. Chay Espiritu Santota imaynataq jap'eqay atinchis chay Simeón hina qolqeta qospa noqanchis chay astawan servispa ima chayrayku chay atiyninta chay noqanchis jap'eqanchis ari qan riqsinkiña chay chay perdón del pecado nisqa chaypaj creespa Jesucristopi pay wañuspa karqa chay fe nejta noqanchis jap'eqanchis. Amén hermanos, kikillantataj kawsayninchispi chay atiyninchis kawsayninchispi Dios tata imaynatataq llank'an mana noqanchismantachu dependen mana allintachu ruwananchis mana chay ajinachu chayta sajra engañaspa kan chay sajra churan sonqonchismanpis chayta qankuna uchhikallata llank'aspa karqanchis chayrayku qankuna hina pantasqa kashan qankuna servispa qan uchhikillata servichan chayrayku qanta Dios tata mana chaymantachu dependen Dios tata imaynatataq llank'an hermanos chay perdón huchanchismanta perdonawanchis chayta creespa kanki chay entonces Señor wañuspa karqa huchayki nejta qankuna yachanchis chay chay huchasqa mana kapusqasunchikmanta chayrayku Dios tata regalaspa kan chay donta Espiritu Santota. Chayrayku aswan problema kajtin noqa aswan sirvisaj iglesiaman chay problema chay situación Dios tata chayta pampachapunqa. Amén. Amén. Chayrayku imaynatataq ajina kikillantataq Simeón nisqa chay ofrecespa kan ofrecespa kan chanta mana obtener yachaqayta Diosmanta pantasqa kashan chay kawsayninchispi ima situaciones problemas hamun kawsayninchis chayqa qhawarinchis atiyninta Dios tataqta kikillantaq imata chay fe niqta. Amén, hermanos. Creenanchis tiyan imaynatachus Jesucristo wañuspa kan chakatasqa karqa llimphuchananpaj huchasninchista hucha mana kananpaj chay deuda chay problema chay situación chay enemigo problema Jesucristo solucionaspa kanqa. Noqata chay Jesucristo solucionaspa kanqa chanta ñawpajman rispa kan. Pero ashkha hermanos chay Simeón hina chay vida de creencia nisqata hap'ispa kan chanta imatataq willaspa kan noqa buen corazonniymi hina chay sacrificioypi hina mana chay Dios tataqtachu ichari chayta sajra engañaspa kan ya kunanmantapacha manaña sacrificasaqchu pastor manaña sudasaqchu iglesiaman chayta pitaq parlashan wakinkuna jinata entiendespa kanku noqa mana ofrendasaqchu mana diezmasaqchu ajinallatataq pantasqa kashan chayrayku imatataq parlashan kay hechos nisqata chay imaynatataq Jesucristo wañuspa karqan huchanchisnejta negakuspa chay piensasqanchista chayrayku chaypi hap'iqasqanku salvacionta chanta mayqan salvación mayqan problemapis hamun chay chay noqapaq maldición hina kasqa chanta chay piensasqayta ladonyachisaq nispa Dios tata imaraykutaq kayta qowarqa chay deuda chay unquy chay enemigo chay injusto imaraykutaq permitispa kan chay chamuspuraj noqaman Dios tata permitispa kan Dios tata solucionanqa creesaq Dios tata pay solucionanqa imatataq qonqa imatataq chay bendicionta qonqa chay gracianta qonqa pero ashkha hermanos mana atinkuchu hap'akayta chay vida de creencia nisqata Simeón hinalla kawsaymunanku pitaq karqa Simeón pitaq karqa Simeón chay kawsaynin Simonpata rikuyta hermanos pay layqata chay atisqanman hina pay munan imatapis solucionayta chayrayku kunan retiro nacional nisqa tukukuspa kan Dios tata yanapawaykupuni llank'aspa kan hatunmanta noqa Dios tata tukuy climatapis Cochabambamanta apamunay tiyan chumpa tapis phatuta imaraykus chiri nispa allin chiripuni nispa La Paz hinachu La Paz hinachu chiri kashanman nispa piensaspa karqani pero allin chiri chanta colchonetas chay campín nisqa chay paqueteta qonqankuchis nispa chanta chayaspa Cochabambaman uj tuta noqa evangelista Justo niwaq chay vigilancia nisqata pay Pasarqa allin chiri, chayrayku mana jawaman lluqsiyta atinchu nispa. Ay, congelasqa jina kasqa. 2 de la mañana kamalla, iskay horas kamalla tuta. Chanta linternawan chay tutapi purispa chanta yaykuspa chay chay trabajador karqa Don Boscomanta qan kaypichu quedakunki qhapakunki ari 6manta 6 horas tuta nuqa llank'ani nispa suqta horasmanta pacha kaypi allin chiri chiri ari niraj chamusajtiyki kaypi allin chiri kasarqa nispa allin chiri pero kay evento kajtin cambiakusqa nin climamanta pacha Dios tata tukuy imatapis yanaparqa sapa ujtapis parlasunman hermanos pero ñawpajpi nuqayku problemasllata qhawasarqayku pisillachus mana allin paganku nispa Orupipis bloqueo tiyan manaña empresas vendesankuchu pasajes subisqan chay uj día faltajtin chay eventopi nuqaypis may promocionaspa chanta allin chay kikin día allin rato conseguispa chanta chaypi chay encargado chay transportemanta allin estrés kapurqa mana kanchu chay kikin día lluqsinanpaq chay guerra hina chanta chay despachaspa chay ñanpi chanta bloqueo kasqan ñanpi sayaykuspa chanta allin situaciones karqa chanta retiro mana ruwakurqa imaynatataq ruwakuspa karqa tukuy juch'uyllamantapacha tukuypis allin karqa maymantataq chay chayta Dios tata tukuy imapipis yanaparayku ñuqanchis qhawasunchis situacionta chay quejata chay chay celo envidia imaraykuchus mana confiaspachu kananchis Dios tatapi chay problematapis Dios tata solucionanqachu chari uj pasomanta pacha tukuy imatapis ruway atin chayrayku ñuqanchis parlaspa chay wawasnin Lea nisqanta Leajta manaraj chay atikurqachu payta k'ayman qosanpis payta menosprecias chanta kay Leajta wasikurqa Leví nisqa chay chay tiempopiri Jacob menospreciaspa kasarqa mana Raquelwan pay ujchachakusqa chay Jacob mana Leawan chanta Lea rikuspa chay rabia envidia celos kananta pero pay negakuspa piensayninta Dios tata yanapawanqa Dios tata munakun Dios tata qosay nawajta nuqawan chanta churasqa sutita chay Leví nisqa sutichasqa chanta qhawaspa chay tukuy problemas situacionesqata confiaspa churaspa qolqa churasqa sutita kay tutapipis parlanchis ñuqanchispis parlaspa yachaqaspa chay enemigo kaspa rikusqanchis Dios tata imaynatachus llank'an nuqa rikusaq imaynatachus chay cambianqa chay bendición Dios tatapaj ajinata chay ujmanta ujmanta yachaqaspa chay kawsaynin creenciapis yachaqaspa kanqa cierto hermanos chay runas quejakuspa murmuraspa chay maldiciones rabia chay queja chari chayrayku chay tuta hermanos. Tukuy chay situacionpipis chay Dios tata kachamun chay Dios tata solucionaspa kanqa. Dios tata munan rikuyta noqanchik ukhupi confianchik manachu kunan tukukuspa chay retiro nacional waj tiyasun chay La Paz kay llaqtapi kunan tareanchis tiyan rantinanchis tiyan jallp'ata chanta mañakuspa ofrenda decidida qosunchis kunanmi tiempo rantinanchispaq chanta chay tukuytapis Dios tata munan llank'ayta. Amén, hermanos. Kay tutapi mañakuspa tukuchanchis. Noqa mañasaj chanta iskaymanta iskay mañakuspa tukuchanchis. Dios tatay kay tutapi yuyarispa kayku kay Simón creespapis pay jap'aqaspa ima chay bautizota chanta purispa chay Felipewan uyarispa palabraykita qhawarispa chay milagrosta Dios tataj obrasninta chay rikuspa chay Espíritu Santo hermanoswan hermanoswan chaypipis karqa chay podernin Dios tatajta chay atiynin Dios tatajta chay qolqemanta jinachus kaspa jina kanku pero ajina hermanospis kallankutaj wakinkuna pero noqa bendición qasina pero sacrificiosta chay sonqoyta Dios tata bendicionqa Dios tatay yachachay Simonpaj kawsaynin karqa Dios tata munan noqanchista yachachiyta chay salvacionta jap'isqanchismanta mayqen problemapis chay jamuspa kan noqanchis ukhuman chay fe confiaspa Señorpi Señor solucionaspa kanqa pay kicharispa kanqa noqanchik chayrayku kay ima problemas mana maldecir chay onqoy chay fracaso chay onqoy mana chay fracaso pero Dios tata munan yachachiyta noqaman llank'ananpaj pay bendicionqa llank'aspa kanqa noqapaj chayrayku chaypi atisqaykuta confiaspa noqaykupi fe kanan tukuypis solucionakuspa kanqa kay tutapi mañakuni munayku Diostamanta kay tutapi necesitaspa kayku aswan importante chay askha wataspi noqayku mask'aspa karayku uj jallp'ata noqayku kikin sapa domingo alquilaspa kasharayku uj salonta chay culto ruwakunanpaj tukuy materiales equipos cuestan pero allin cosa Dios tatay ni jayk'aj kaman chaypi kan evangelio chanta predicaspa chay evangeliota wawasta yachachispa tukuy runasta imarayku Dios tata deseaspa kan chay trabajo chay obrata Dios tata solucionanqa chay tukuyta kay tutapi mañakuspa kayku chayrayku chay familia invitados chay retiro nacional nisqa chayrayku paykuna chay iglesiawan khuska bendecispa kanqanku kay tutapi agradecespa kayku Jesucristopi mañakamuyku. Amén.